الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أبو داود. Aziya 24 tarík, 8 mac, 2024. Añí onorár bái Cék Burhán, añár amíre muhtaramor húkum loi fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya añí onorár muúntu 25 Ogostor mouzu loiyóre házir óiyi. Onorá beggúne sáf goríyore zano, 25 Ogostor mazé zibá añárár uore zulúm edde tocoddut óiye, añára ibáre honó hálotor mazé nofóraiyum. Bólke Ruáinggar zon zonottú din ibáre yad raká foribó, ar añáráttu fuañre fuañre e hotágano yad raká foribó. Añáráttu 25 Ogostor zulúmor dhikká zulúm 75 bosóror bútore cóta cóti bar óiye de asé. Etolla añáráttun fottí din añárár sáñte zulúm óiye bóli hoiyóre añáráttu yad raká foribó. Ar onorá aiyér de háilla zibá 25 Ogos óibo, onorá ibáre borfúr andasor mazé duniyar muúntu ibálla bóli onorá muzáhara goró. Ibálla bóli onorá ar de asé nizor hotáre duniyar muúntu buzó, zulúmor mosala yíanoré. Ar Mog bagiye ze zulúm ókkol añáráre gorér, añáráttu iínoré hár hálotor mazé muúntu raká foribó. Ar Ruáinggar zon zonottú Mog bagir zulúmottú neeliyóre Arkanor zominoré hefazot goríbolla beggúnottú sinta ar fikír raká foribó. Etolla bóliyóre añárár amir sáb janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye Mog bagir mokkari, Mog bagir dúkabaziri dekíyore fura Ruáingga koumoré Arkanor mazé aiyóre larái goríbolla bóliyóre húkum jari gorí di félaiyé. Ar onorá yiáno hoi faro, zominor mosala ziyán asé yián siríf siyasot ar tebol tokor zoriya hól no, ziyánoré hámica amir sáfe hoót táke ar manúic ókkoloré buzót táke. Zominor mosala ziyán asé yián fún sára honó hálotor mazé hól no. Kiyólla bóli hoilé, onorá beggúne hoi faro, musúlman ókkolor zomin ziín gair koumor kobzar mazé asé, iín aij foijjonto cótor mazé 5 parsent iínor notija neille de nái, siyasotor zoriya, holomor zoriya. Etolla amir sáfe yiáno hoó de ki, bicíttú bicí hoddúr ói faribó, zominor mosala ziyán asé yián 70 fisót fún diya foribó zominor mosala hól óite, ar bicíttú bicí 30 fisót tebol tokor zoriya ói faribó de, politiksor zoriya ói faribó de. Fún sára honó hálotor mazé zominor mosala hól no. Etolla amir sáfe e goto bídiyor mazé am goríyore fura Ruáingga koumoré jihador elan gorí di félaiyé de. Yar baade añíyo onorá tamam Ruáingga koumoré aros gorír, onorá nizor nizor fuaindóre Arkanor laráilla bóli onorá toiyar goró, ar de asé onorá de feçó. Ar onorá nizor fuain cóhid óibo de yíanoré zaya óibo bóli nobuijjó. Kiyólla bóli hoilé janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé cóhidolla bóliyore sóuwan boro boro enam raikké, enam formaiye. Héçe bútore ekkán boro enam óiye de, Allah subhanahu wa taala e cóhidore ekram goríyore ibar cúfaricóre kobul gorí, 70 guá jahannamot zargói de, jahannam wajib óiye de maincóre cúfaric gorí jonnotor mazé loi zai faribó. Etolla añár Ruáingga koum ókkol, onorá cóhidor baf bono, cóhidor maa bono, nizor fuaindóre cóhid goráiyore jonnotor rastaré asán goró, jonnotor rastaré yokini bano. Yar baade añí akérotte añár muhtaram zedún Ruáinggar ulamaye keram ar macáyikhe ezam ar muftiyane keram ókkol asó, añí ín loiyóre mukátib. Hádisor mazé janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, لا يزال من أمتي أمة قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك، متفق عليه. Añí añár Ruáingga ulamaye keram ókkolore añí de asé hétab gorír, onorá beggúne hoi faro, yián fitnar zomana, yián fitnar dour. Zikká saikká fitna baade kessú nái. Onorá e dour yiánor mazé nizor koumoré, nizor mozolúm koumoré fitnattu basaiyóre, onorá de asé imanoré basaibálla, imanoré hefazot goríbálla bóliyoré onorá koumor uore mehénnot goró. Ar ze manúic zomana yiánor mazé Allaré razi goríbálla, jonnot hásil goríbálla, nizor imanoré hefazot goríbo, íba duniyar mazéo kamiyab, akérator mazéo kamiyab, Allah subhánahu wa taala íballói razi. Yárbaade ze manúic cóitanor dúkar mazé foriyóre nizor imanoré borbad di félaibo, fitnar mazé fitnar ektiyar goríbo, nefakoré ektiyar goríbo, hók jamaat loiyóre mukabela goríbo, manúic íbar duniyaó borbad, manúic íbar akérato borbad. Bicíttu bicí ki ói faribó bóli hoilé, íbaye duniyar de asé muktasar faida hásil gorí faribó. Akérattú íba azim neemot wala jonnotottú mahárum zaiyóre, e de asé azab wala jahannam ítar mukaddor bonibó. Etolla mor ulamaye keram ókkol, onorá elómor hók ada goró, elómor zimmadari ada goró, incálla koum fitnattu basi faribó. Ar onoráttu bicí goríyore hádis, onorá de asé, onoráttu hádis yad asé, ki bóli hoilé, jenabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zeéñtte merajor mazé giyé, éeñtte de asé ulumaye, zin uluma asé, ulumaye su, inoré oinor mazé zolodde deikké. Yárbaade hádisor mazé aiccé de ki, sobse foóila ulumaré jahannamor mazé diya zaibo hoiyé. Etolla onorá kodom ba kodom hádis inor uore gor goró, hádis inor uore onorá nozor rakó. Allah subhánahu wa taala onorá beggúnoré sehét afiyot rakíyore, hókor uore sabit rakíyore, elómor hók, koumor hók ada goríbálla onoráre toufik douk. Ar Allah subhánahu wa taala onoráre ARSA jamaat zibá asé, íbar taidor mazé rakók. Añí eddúlla nizor hotá céc gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.